Caleb! Caleb! Uy, pati niya ikukuha din. Pati dyan na dudukot. Dudukot ka rin? Huwag ka nang dumukot. No na, no. Tingnan mo yung fish, oh. May labo, tingnan mo na lang yung fish. Huwag ka nang dumukot. Akin na papatbak. Akin at pati dudukot. Pakain sila ng fish doon. Uy. Uy, yung fish. Kumakain na yung fish. Kumakain yung fish. Pahiram daw ng badminton. Pai. Ay, oo, mauntog ako, mahal ko. Mauntog ako. Badminton ka din? Halika, mag-badminton ka. Dali, mag-badminton kayo. Bilis. Tira daw kay Caleb, oh. Oh, dali, bato. Chigs. Chigs. Naka-smell siya lagi. Ay, ulam ta ulo. Mapapalo mo dito, oh. May laman doon sa barbecue nila. Ay, sus. Te, may laman doon sa barbecue nila. Naman wala. Wala. Ano lang, isaw, dugo, ulo, hotdog. Hotdog. Si Caleb, oh. Bilan mo na lang. Sige. Diyan Kasi yung moon, diyan yung sun. May moon, oh. Ma, yung moon. Oh, where's the moon, my love? Yung moon. Turo mo yung moon, dali. My love, turo mo yung moon. Asan yung moon? Ay, Sun. Bantay-bantay niya yan muna yan eh. Moon. Oh, asan yung sun, my love? Magiging gabi. Yung sun, my love. Yung sun. Asan yung sun? Yung sun. Asan yung sun? Yung sun tsaka moon pa. Same lang. pareha sila. Basta nasa taas. Basta No, sa lahat. ayun yung sun nun. O, nasan si Papa Jesus? Si Papa Jesus, asan? Andun. Akala ko andun. Ang yabang nitong batuta na to eh. Si Papa Jesus. Oh, beautiful eyes mo, ate. Beautiful eyes mo. Beautiful eyes daw. Beautiful eyes, nak, my love. Beautiful eyes. Beautiful eyes daw, sabi ni ate. Beautiful eyes daw, sabi ni ate. Beautiful eyes. Marunong na yan eh. Ay, no, fish, oh. Ang dami, oh. Fish. Ay, sis.